Ms Laila Charani ex-wife to so, parneed uh, nwoko the billionaire don finally react and grant interview wit one of our instagram bloggers according to di moroccan woman she let us know many secret wetin really happun what transpired between her and her ex-husband parneed uh, nwoko according to her dis morning she wrote really i appreciate everyone who is supporting me and showing me love and i am so happy to have you guys in my page thank you guys una know say yesterday na her exhusband pha ned nwonko let us know some kain of things wey she do wey make dem divorce say layla cheat like she did so many things outside the marriage how she travel to london abaddon the kiss for hotel went out with an strange man a new lover she met online some months ago. guys if una read dat press release yesterday una go see wetin ned write about dis im ex moroccan wife layla charani which got nigerians talking say like as a married man or a polygamous family man e no suppose come out like dis come disgrace im wife for public weda dem still dey or not bikos children don dey involve. tomorrow dis kids we grow up come see all di allegations or dis tins wey be say dia papa panned unuku talk about dia mother" meanwhile slila charani expose regina daniel and her mother rita daniel say na dem be di motive wey make panet nwoko change according to her she say if you be man wey get polygamous family you should treat your wives equally e say but for panet own e no be like dat meanwhile even rita daniel i mean regina daniel mama na in short na dat house or panet even marry her becos evritin about regina daniel na rita daniel her mother na im in dey involved how she go dey house rita daniele's family go come con dey speak igbo where she dey and she no dey understand meanwhile wen she and her husband neid unwoko go dey talk dey only speak english but wen she go dey where Re Re regina daniele and panet unwoko dey regina no go ever speak english with her husband they go change language so that she no go understand anything at all wen dem dey tok according to layla charani she say say no to emotional abuse say no to domestic abuse. guys make i read everything for now e so unfair what this lady went through and nand his most current wife and team are doing so much to paint her like a bad woman so e can have full custody of their case nand abuse the rights of the woman in his life by making dem swear and hope via rituals that if dey cool should cheat or remarry even after divorce tragedy will befall them bla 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 but on the flip side he is at Liberty to date marry and do whatever he likes with his gbola and the love of his life this is so unfair laila will be in the house and all communications between hersef and her husband will be in english so everyone present understand what they are saying but in our present ned and jina will change language regina's mum and especially brothers will come around and when dey see laila pass they will stay they will say stuff in a language she doesn't understand and then start laughing and giving her funny looks. she sobbed to herself and her husband several times but nothing was done about the whole shit rather than oh they were not talking about you. come on we have all kind of experience such one way or di oda and we know how it feel when you walk into a group of people and they suddenly start speaking in languages you don understand and then start making suspicious body language. this is so unfair emotional abuse at its peak we are not yet to tell a grown man how to run his home but with all due respect panned should know that being in a polygamous marriage means you owe it as a duty to treat all women fairly. if layla choose to bring up the issue of cheatin in the divorce proceedings she wouldnt be far from right cos e was seen jenna as his cocunembi before he eventually married afta she got pregnant wish she unfortunately lost that very pregnancy den later god almighty bless dem with a son paned is a lawyer and he should know better say no to emotional abuse say no to domestic abuse. guys una don hear evritin wey layla tell dis our instagram blogger like evritin wey happen how regina danius family her siblings her mum go come di house come dey speak igbo or even dey mock her layla wia she no go understand wetin. then they talk she complained everything to herself and she even complain to her husband where per name no go even give ear like wetin e go talk last last e go say no be she dey talk to. how dey dey come the house dey don turn her husband house to family house like regina daniel mama she point her out say the woman dey very very selfish of herself because for her to even allow her daughter marry this man is out of greed. guys as una dey see dis mata laila don react don post somtin for her instagram st stories dis afternoon I appreciate evribodi wey in stoo by her and how jaruman empire don clarify everytin say really regina danice dey use dat kayamata product on paneth. if not e no go allow 21yearold girl dey control control am anyhow for social media imagine a billionaire dey release statement against im wife wen e get three kiss for am is not real. guys something really dey under. pipo drop comment for regina daniel say what goes around comes around so regina should just get ready for her own share of kama. e is only a matter of time jina will be served too. like jazz doesn't last forever like regina should get ready for her own. then a lady with a stronger mom. We be a co wife because people they point finger for Rita Daniel say now she dead behind Regina Daniel's back, guys. According to this Moroccan wife, Laila Charani, she let us know say everything when Ned right yesterday, nothing you know no one not to like nothing of such happened. Say she not cheat on marriage while she was with Ned. The things do too much for her, like how Regina go pack all in family come house, can't they mock her? Her husband was not even giving her attention. Any. Anymore. things con dey happen and that is why she end the marriage instead wen she con dey in abused marriage so guys make una drop una comment. this na violet bass tv to all my returners god bless you massive and if you never suscribe abeg snap on di suscribe button and make you remember to always put on di post notification bell so dat anytime i upload any latest updates you will get notified and be di first to watch god bless you guys just share your opinion on dis matter and guys make una drop una comment while one pesin let us know say was well, she forced to marry him? didn't she know that her partner nwoko is a polygamist or she thinks polygamy family is for the faint heart? don't identify words not if you count sorogun don't even try to go into it. so many of us had the opportunity of marry a rich married man. but we didn't because of things like this so una si, see am say not all dat glinters are gold no be to come marry billionaire or even rich man you no go get peace of mind una see si, wetin dey happen for laila life now now she don get three kids now she is a single mother at thirty years old all all because of greediness yes guys make una still hear una own opinion until i see you on my next video bye guys bye.